Oh. ¿Cómo te ha ido la corrección? Fatal, tío. Han estado los alumnos súper pesados en los exámenes y yo creo que he corregido bien, pero... La corrección, bueno, eso tú eres el profesor. ¿Ya? Lo malo que hemos terminado muy tarde y la verdad que se me sí. apetecería bastante irme a tomar un café. Ya, pero ¿dónde vamos ahora? Si es que está todo cerrado. Ah, ¿puede acompañarme una máquina de esta que han puesto ahí? Ah, bueno, pues porque hemos una mano. ¿Por qué? Porque yo soy intolerante a la lactosa, no puedo tomar café de máquina. No, acompáñame. Ah, es que han puesto una máquina nueva. Sí, de Café Natur. Sí, que te pone café sin lactosa. Eso es mentira, tuya, Eso es mentira, ¿no? Acompáñame y lo doy a... No, pues vamos a ir, a ver si es verdad. Te lo tomas ahí. Muy bien, muy bien. Distribución de café a los consumidores a través de una máquina expendedora en el que tenemos dos productos, uno normal y otro premium. Pues estamos en el proyecto debido a que somos amantes del café y consumidores habituales de café y hemos detectado que hay un gran número de consumidores que no pueden consumir café en máquinas expendedoras debido a que son intolerantes a la lactosa. Y con nuestra máquina ofrecemos muchas posibilidades no solo a esas personas que son intolerantes a la lactosa, sino que también a personas que quieren utilizar sacarina o azúcar. La sede de nuestra empresa está ubicada en Jerez de la Frontera, en el polígono industrial Portal, y los lugares de distribución en los que nos vamos a centrar van a ser en Algeciras, en Cádiz y en Jerez de la Frontera. Los puntos de diferenciación de nuestra empresa básicamente son dos los más importantes, el eco-friendly y el sin lactosa. Nos centramos en la de sin lactosa debido a que hay un gran número de población y de consumidores y amantes del café que son intolerantes a la lactosa y no pueden consumir productos de la máquina expendedora. ¿Cuáles son los objetivos? Bueno, el primero yo creo más importante es consolidar la empresa y alargar el negocio lo máximo posible porque nosotros somos unos jóvenes emprendedores y queremos eso, consolidar nuestro negocio. El segundo, abastecer una parte del mercado que desde nuestro punto de vista está bastante desatendida, que es la que han mencionado mis compañeros de la gente intolerante a la lactosa y que quieren llevar una vida más healthy, ¿sabes? Bueno, la estrategia de marketing, nosotros queremos seguir el apartado de la segmentación. Nosotros pensamos que las personas que consumen nuestro producto es un mercado objetivo bastante amplio, desde los 16 hasta los 67 años, porque son las personas que están en edad de trabajar. Y nosotros vamos a poner en las máquinas en lugares donde la gente trabaja o en universidades, centros de trabajo, claro. Y después el otro es la fidelización. Nosotros queremos que la gente no solamente tome un café cuando esté cerrado el bar, sino que repita. Por eso ponemos el café premium, para fidelizar. Bueno, en el apartado de la comunicación hay tres partes bastante diferenciadas. El primero es el logo, ¿no? En el logo hemos querido reflejar eso, que nosotros somos una empresa de máquinas de café y por eso hemos puesto ese vaso con el Café Natura que incide en que somos una empresa eco-friendly y healthy, digamos. Después, el segundo apartado sería el Café Nature, lo que es el nombre. El café no está elegido al azar porque es de donde nació el café, en Etiopía. Y en Nature hace referencia a eso, a la naturaleza del producto. El precio, bueno, pues el precio seguimos una estrategia de coste. Nosotros elevamos un poco el valor por encima del precio de coste, vamos. Y después también una estrategia de competencia. Nosotros nos fijamos en los precios que más o menos tienen la competencia y a partir de ahí entablamos un precio que pensamos que es bastante justo. Página web. Y además tenemos la página web, que ahí queremos llevar un lenguaje comunicativo en el que se hace también referencia a los millennials, ¿no? Que los millennials lo que buscan son experiencias, no solamente consumir el café, sino que se venden las experiencias. Por eso también tenemos un vaso diferente. En nuestra página web os podéis meter www.cafenature.com. Ahí os dejamos. Preguntita, perdón que moleste. ¿Esta máquina tiene café sin lactosa? Sí, esta máquina tiene café sin lactosa y puede tener la opción de hervir tanto café sin lactosa como la leche normal y tiene otras muchas opciones. Es que como no he visto ninguna de este tipo... Claro, sí, no, es una nueva empresa que como hemos visto que en España hay tanta gente con problemas
de diabetes, son intolerantes a las cosas, pues... Pues me hace un gran favor porque no podía tomar Sí, en máquina cuando está todo cerrado como ahora no... Bueno, pues vamos a tomarnos uno, Manuel. Venga, perfecto. Vamos a hacer el primero. Yo me tomo el primero. Ya no. No, está caliente. ¿Te gusta? Una vez al mes para ver que todo siga correctamente. El filtro de agua es específico debido a que con este filtro de agua no llegan ni impurezas, ni cal, ni nada de esto a todo nuestro producto, lo que hace que el café sea premium. Este filtro hay que ir renovándolo una vez por semana para que todo siga en correcto funcionamiento. Otra función de los trabajadores de mantenimiento será el manejo de nuestras materias primas. Y nuestros proveedores de café serán Lavazza e Illy, que son dos marcas muy reconocidas en todo el mercado y de un café muy premium. Luego, para la leche será Kaiku, que desde hace muchos años está muy sentada en el tema de la leche sin lactosa. Nuestros vasos serán de material reciclado para que nuestro compromiso con el medio ambiente siempre esté presente. Esto no quita que nuestros vasos no pierden nunca ninguna característica de los vasos convencionales. La idea sería conseguir contratos de exclusividad para que nuestras máquinas de café sean las únicas en los establecimientos que hayamos seleccionado, previamente realizando un estudio de mercado para ver dónde sería más aceptable poner ese tipo de máquinas. Por lo tanto, nuestra misión será abastecer en máquinas vending a los clientes del café que suelen consumir en su casa o en cafeterías. Tras analizar varios estudios, hemos podido comprobar que el crecimiento del sector en los próximos años se prevé que sea de un 6%. Como dato interesante, hemos comprobado en varios estudios que en Andalucía el 91% de la población consume entre 1 y 2 cafés diarios. Para poner en funcionamiento el negocio, hemos estimado una serie de costes que principalmente se basan en la adquisición de las 20 máquinas que queremos poner principalmente. Esto nos conllevaría unos 16.000 euros en adquisición de maquinaria. Para abastecer a estas 20 máquinas, hemos calculado que nos haría falta unos 1.500 euros en materias primas, así el café, la leche en polvo y todo tipo de edulcorantes. 3. En total hemos estimado una inversión inicial de unos 22.000 euros, lo que supone una cantidad bastante asequible para la estimación de ventas que tenemos prevista. Esta estimación de ventas la hemos calculado observando las ventas que tienen los competidores más cercanos a nosotros y hemos podido estimar unos 25 cafés diarios por las 20 máquinas, lo que supondría unos 180.000 cafés aproximadamente anual. Para el segundo año hemos calculado la estimación de ventas fijándonos en el crecimiento que hemos comentado anteriormente, que será de un 6%. Que si todo marcha como preveemos, seguirá aumentando las ventas conforme a la estimación de crecimiento de mercado que hemos estado observando. Pero mira, es que esto no te va a sentar mal en la vida. Ya, de verdad que sí, Café Natura es una pedazo de empresa. No se nota, es que no se nota la diferencia de no tener lactosa. Increíble. I'm not your